जों सक्सेस नुगना निके सक्सेस आबो सालसा हार्ड वर्क खाइमा बाय फाया सालनै बायबो फाया जों दाव नायदि आं 5 years to 6 years सिगां फरायना सेंखा स्टिल आं ताबो 28 years आं ताबो फराय दंखौ आबो बुसद years नि हार्ड वर्क नायदि अबहाय जों कंटिन्यूअसली हार्ड वर्क खालाय थांखाय कायसा पॉइंट तो थांगाय नों ब्लेसिंग मानिनाय सक्सेस नों ब्लेसिंग हायके मानिनाय अबहाय जों मानियो तेनके ते केशा हंकाय चिनि as a human being in society utam responsibility sangabo saimar nangnai jebur जों selai chikon sa tong tongo afro te sing si class hogo totally sing si parents super sing dependent nangayo but after certain point of haing thangnai ultangai thangnai nini parents se nini upor dependent nang thangnai afro nang bahai khainai that my parents supported me so much that ang tini Miss India ni crown to Tripura hayo. I'm so grateful to my parents and friends and family, and then I believe I'm a God's child, and then I believe that ang onek no face like a rejection national sa Hungary ang femina udui but hanga and they rejected me twice and it broke me like very badly, but still I didn't give up because ani ma ano push khaiga ani parents ano onek push khaiga, and then I went to Bombay for this GMI Miss India, and I'm so happy that I am the first ever Miss India from Tripura, and now I will be representing India at Jakarta, Indonesia in Miss Culture International 2025 next year, which will be happening on the month of June. Dini amje video kasha katal filmni o video no norok kasha srangmungni video hisapte yachage manu je video no bage ang tui phekya omong khachin tibra jog buri rongni kujugo kasawi shikani phajing tui ta onona activity ni phajing tui ke kujugo kasai thangmani kasha mangpili video no bage ang tui phekya narunugui mangkhana o mangpili ni puila wono duijona chini tipra jog kujug bedego chini tipra ni mukhangna jong saranani samung khlaikya ba samung tangi thangnai borongni bongni tui no o video kasha srangmung narunugui mangkhana video ni mangpili wo chini khorongni bukhukjog khoroksa hangkai GMI Miss India tiki phajak chini bukhukjog Pusmita Murasing tai khoroksa hangkai tabuk rung srungmani bisingtui kujuk beramo kasawo chini tipra jorongni mungno kujugui khai tisanai chini bukhukjog Resmi Deborma assistant professor goborong khorongni tuino okok salajaknai kedrong nai tongdi ani channel no paya sa narok nugui mangkhana tabuk GMI Miss India ni competition o chini Tripura ni hani chini sajongma chini Tripura hani chini busa GMI Miss India 2024 tikui phemani chini bukhukjog Pusmita Murasing o kitab tiki phemani bellaino chini Tripura ni hano mung kasarnani chini Tripura hani borokrok ba chini Tripura hani buri rokno kujugo tisaui mukhang srunani kaisa samung kaham bo ba yapri semani tai botabuk chini Tripura ni bwsajak wngui Bharat hakotorno represent rwnai Miss Cultural International Competition 2025 o Indonesia ni Jakarta o thangui belai kujuk beramo kasaui bo chini Bharat ni wngui represent aro thangui rwnai tai chini Tripura hano ba chini Tripura sarongni mukhangno bo kungchuk rwnani ba mukhangchung rwnani samung bo khlainai belai khatangma ba khachukma yaparo jong chini bukhukjog Pusmita Murangsino tai saimangka jong chini bukhukjog Pusmita Murangsini umor 19 bochor se hinui 19 bochor kom umoro no bo nijini mungni loge chini Tripura hasteni tai Bharat hakotorni mungno chung sarana bagui amsa kujuk beramo thangui competition rok rwnani bo sujuk mangkha hangkai asa khaio chini bukhukjog chini India ni wngui represent ri aro bo chini India ni mung chini Tripura mung kasari aro bo tiki phadi hinui bini thani chung kaisa wish ba bless ru hingkai te kaisa ang video mankha mo wngkha assistant professor Resmi Deborma belanyo bini video no mobile o ba social media o ba video kaisa nugui belai tongthoka belai proud wngkhang bono nugui tamhinka amsuk bosorni pore bono ang nuge tongmani
amsuk bosoni pore bona ang kaisa assistant professor ungo hune nugui belai no tongsoka bo amsuk kom boyoso no amsuk kotor kotor achievement rok bo mankha amoni bagi belai no proud feel khaya ang chini munai resmi debroma no tamoni hingke bono ang sinuo agi bo bai school kaisa porilaimani hingke bo ani school ni khoroksa ani kuya munai hai hingke bono amsuk success nongma bai belai no tongthoka hingke ang bini o video no khoroksa chini tiprasa no khoroksa dangdu basu tiprasa mungui bini thani ni o video manakha tamni hingke ang o video no chini tiprajak burui tai onano tiprajak burui rok jate borok hai khorokni burui rok no nongma bai kisale motivation manui chin tiprajak burui rok muti hai lekha pora ni dik diki ba onano activity ni dik diki agugui thangtu borok no nugui srwngui chini tiprasa rok tiprajak rok tebo kuchugo kathu chini burui rok khwni uansugui se o video ma sramsugo kai norok bo nugui mankhana o video ni mangpilio borok khorokrokni achievement busuk kotor khoroksa chini Tripurani wngui Tripura tha kotor thangui represent rinai kubun international level o tei khoroksa chini Tripurajak lekha porani dik diki busuk kuchugo agugui thangkha assistant professor wngkha PhD degree wngkha hingkai borok no nugui tei badbaki borok rok ba badbaki burui rok jate swrungtu amo uansugui no o video swnamjago tamoni hingkai chini Tripurajak burui rok tabukni dino sana thangkai belai no kom umor no kajak laio kajakui rogo thango ba khari rogo thango chung nukha 9 10 porikha no pora rok yakarui reu bongni thani pora amsuk important no haima tongdonge borok hingkai muti hai jecherai busa busa kukui monai busa rok je 9 10 poriwui khari thangnai ba 9 10 no kasaui kajak thangnai rok pora no kwchar machar rogo yakarui rwnai rok borok bongni o bukhukju resmi debroma chin kuya tai chin bukhukju pusmita mura singno nugui borok jate motivate wngthu tai kubun chini Tripurajak kuya munai song kwchar machar rok pora rok yakarui rwnai hinui uansuk tongnai rok borok o video nugui kisa swrungtu hinui se o video ma swnamjago tamoni hingke chini chung burui rok bo chini aim no chini uansukmang no chini wngna uchungma no achieve khlaimano jodi chini uansukmai aim jodi confident kai uansugui khao chongui tongkhai chungbo kuchugo kasai mano amsa kok sawunyo ini asa khlaio hingke ini belai kheno tongthokmani din bo songhai borok kisisa bosongni borok ongui phano bo sara bharatborsho thangoi chini oro Tripura rajyoni je sung chini je muksak rokni modde bo thangoi chini borokni bukungno kusung khlaimani bagui